Dyma'r myfyrdod ar gyfer Sul y Cofio, Tachwedd 40. Ni ddechrau gyda gair o ras. Ti arglwydd sanctaidd wyt, deilwng o'n moliant. Rwyt ti wedi'n creu fod mewn perthynas glos â thi, ac rwyt wedi plannu rhyw awydd diflinoedd geisio. Boed i'r awydd hwnnw droi yn ymdrech, a'r ymdrech yn addoliad fydd yn fendith i'n heneidiau. Amen. Wel, dwi am ddarllen rhai adnodau o Salm 46. Mae Duw yn ein cadw ni'n saff ac yn rhoi nerth i ni. Mae bob amser yna i'n helpu pan mae trafferthion. Felly fe gynnon ni ddim ofn hyd yn oed peter ddeiar yn ysgwyd, a'r mynyddoedd yn syrthio i ganol y môr, gyda'i donau gwyllt yn troelli ac yn ewynu. Mae'r mynyddoedd yn crynu wrth iddo ymchwyddo. Yma i afon. Mae eich amlesu'n gwneud dinas Duw yn llawen. Ie, y ddinas lle mae'r Duw goruchaf yn byw. Mae Duw yn ei chanol, bydd hi byth yn syrthio. Bydd Duw yn dod i'w helpu yn y bore bach. Mae gwledydd mewn cyffro, a thyrnasoedd yn syrthio. Pan mae Duw yn taranu, mae'r ddeiar yn toddi. Mae'r arglwydd holl bwerus gyda ni. Mae Duw Jacob yn gair ddiogel i ni. Dewch i weld beth mae'r arglwydd wedi wneud. Y difrod rhyfeddol mae wedi ddwyn ar y ddeiar. Mae'n dod â'r rhyfeloedd i ben drwy'r ddeiar gyfan. Mae'n malu'r bwag yn torri'r waiwffon ac yn llosgi cerbydau rhyfel mewn tân. Stopiwch. Mae'n bryd i chi ddeall mae Duw ydw i. Dwi'n llawer uwch na'r cenhedloedd. Dwi'n llawer uwch na'r ddeiar gyfan. Mae'r arglwydd holl bwerus gyda ni. Mae Duw Jacob yn gair ddiogel i ni. Wel, rhyw bennawd ryw deitl sydd gyda fi'n hytrach na testun heddiw. Yr Rhagredegydd. Ie, yr Rhagredegydd. Dim ond unwaith y cyfeirir at Iesu fel yr Rhagredegydd yn y Testament Newydd, a hynny'n y llythyr at yr Ebriaid. Wrth i ni droi at y gair Groeg am Rhagredegydd, sef prodromos, dyma fynd â ni i fyd militaraidd a byd y môr. Dyma'r gair a ddefnyddid am y milwyr oedd yn cael ei hanfon i ragbaratoi ac i bwyso mesur y tirlun, sef y gymdogaeth, a maes y frwydr, cyn i weddill y bataliwn gyrraedd. Yn ôl pob golwg, roedd rhaid i'r milwyr hyn fod ar flaen y gad yn ystyr ei bod wedi hyfforddi ym mhob agwedd o'r gwaith, ac yn eithriadol o ystwyth a chrif. Roedd y gair yn cael ei ddefnyddio hefyd ym myd y llynges. Byddai llongau cyflym ac ysgafn yn cael ei hanfon eto i arolygu, cyn i'r llynges gael ei hanfon i ddyfroedd y frwydr. Mae defnydd arall i'r gair hefyd. Yn ôl pob hanes, roedd porthladd Alexandria yn anodd iawn i longau fynd i mewn iddo. Felly anfonwyd llong beilot i dywys y llong ar hyd y sianel ac i mewn i'r porthladd. Yr enw ar y llong beilot hon oedd prodromos. Felly ystyr y gair yw rhywun sy'n mynd gyntaf i baratoi'r ffordd ac i'w gwneud yn saff i eraill ddilyn. Ym mhob byddin y prodromoi oedd y milwyr ymhlith y dewraf, neu y cymwys a heini. Y milwyr hyn fydde'r cyntaf i golli bywydau mwyn gwneud un saff i eraill. Rhoddodd Iesu ei fywyd mwyn i ni gael mynediad i bresenoldeb Duw. Neges Duw i Moses oedd, ond ni chei weld fy wyneb, oherwydd ni chaiff neb fy ngweld a byw. Agorodd Iesu'r ffordd at Duw i bawb yn ddiwahan. Ef yw'r Rhagredegydd sy'n ei gwneud hi'n bosib i eraill gael mynediad. Gwnaeth hyn trwy farw ar y groes. Wel, beth yw ystyr y groes? I lawer, ystyr y groes yw fod Iesu trwy farw wedi cymryd ein beichiau a'n pechodau ni. Ni oedd i fod i gario'r beichiau hyn,
Ni oedd i ysgwyddo'r baich am ein pechodau. Y syniad yw ein bod ni, dan gondemniad Duw. A dyma Iesu'n dod ac yn dweud, mi na i gario'r beichiau i gyd. A thrwy hynny yn cymryd y gosb yn ein lle. Bron ydy nhw'n dweud ei fod am gymryd y bai i gyd. Tybed oes na rhywbeth sy'n eich taro'n rhyfedd ynglyn â'r syniad hwn? Ydy ddim yn dweud fod rhywbeth a wnaeth Iesu wedi newid meddwl Duw? Dyna lle roedd Duw yn barod i daro, ac yna mae Iesu fel petai'n dweud, paid, mi na i gymryd ei beichiau, ei hanwireddau a'i pechodau i gyd. Os yna brawf o hyn yn y Testament Newydd? Yr hyn a welwn ar dudalennau'r Testament Newydd yw cadarnhad dro ar ôl tro o gariad Duw. Adnod fwyaf y Beibl i gyd i rai yw honno sy'n ymddangos yn Efengyl Ioan. Do, caro Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Yn Iesu, mae Duw yn arddangos ei gariad, nid ei gondemniad. Mae holl ddrama Calfaria yn digwydd oddi mewn i fframwaith cariad Duw. Un fel hyn ydy Duw, meddai Iesu yn ystod ei fywyd. Un fel hyn ydy Duw, meddai Iesu ar Galfaria hefyd. Yn Iesu, gwelwn Dduw ar ei ore, yn llawn cariad o'r dechrau. Fe gewch wneud fel y mynwch chi. Gewch fy nghernodio, fy fflangelli, fy ngwisgo a choron ddrain, fy nghroesoelio, ac mi fyddaf yn dal i'ch caru. Dy neb erioed wedi meddwl am Dduw yn y ffordd hon cyn hyn. Wrth feddwl am Dduw, i ni'n meddwl amdano fel y creawdwr, y brenin, y barnwr sy'n mynd i'n cosbi. Ond mae Iesu, y Rhagredegydd, yn dangos i ni wedd newydd ar gymeriad Duw, y cariad anorchfygol tragwyddol. Mae hanes am Weinidog yn dweud y stori am y ddau fab, y mab a'r mab afradlon o Efengyl Luc wrth griw o blant, a mi ofynnodd iddyn nhw beth i gwyddodd i'r mab ar ôl iddo ddychwelyd adref, be wnaeth y tad? Rhoi chwip dyn iddo. Roedd ateb un plentyn, mae rai taw yn y gogledd nhw chwip dyn yw corten. Chwip dyn oedd ateb y plentyn. Dyna'r ateb naturiol mae'n debyg, ond nid dyna ateb Duw. Caru a charu yw ateb Duw. Mi hoffwn ni ddyfynnu darn gan y diweddar penna'r Defis darn y weddi yn y fan yma. Crist yw'r dyn rhydd. Fe enaid, edrych arno, ei noethni, ei waed, ei chwys, y carcharor tragwyddol. Mae'r milwyr yn ei giro, dan regi a chwerthin yn feddw. Ym mhob cariad y mae dirmig a thrachwant. Ond nid meistri'r byw yw milwyr Hufain. Hyd yn oed yn ei ing a'i waradwydd, y mae'r Crist yn tosturio wrth y milwyr yn ei caethiwed. Ef yw'r dyn rhydd, sylla arno fy enaid. A oes ganddo gyfoeth, gallu bydol, safle dylanwadol? Nac oes. Nid oes dim ganddo ond corff yn awr, ac y mae'r milwyr yn trin y corff hwnnw fel y mynent. Cnawd, gwaed, croen, esgyrn, gwallt, y pethau hyn yn unig sydd ganddo yn awr. Edrych arno fy enaid. Dyn rhydd ydyw, yr unig ddyn rhydd yn Jerusalem. Carchar yw ymerodraeth Peilat, carchar yw crefydd Caiaffas, carchar yw breuddwyd Judas, carchar yw dryswch Pedr, carchar yw uchelgais Herod. Crist yn unig sy'n rhydd. Fy enaid, saf gydag ef. Y fan honno, wrth ei ochr, dan lach y milwyr, y mae'r rhyddid i'w gael.
Ie, cofiwn fod cariad Duw a Iesu Grist yn drech nag unrhyw ryfel. Ar Sul y Cofio, mae'r Iesu'n cofio beth yw dioddef hefyd, ac yn tysturio wrthyn. Byddaf yn meddwl fod dynion wedi gwneud cam dybryd ar groes wrth ei byrhau. Dywedir fod gwraig wedi cwyno wrth Whistler yr arlunydd rhyw dro, ei bod hi wedi prynu un oedd arluniau ond na allai ei ffitio i mewn i'w hystafell. Atebodd yn tai na ddylai hi geisio'r ffitio'r darlun i'r ystafell, eithar yn hytrach geisio ffitio'r ystafell i'r darlun. Byddaf yn teimlo am rhywbeth felly o mae gwareiddiad yn ceisio ei wneud â chroes y Crist, sef ei ffitio hi fesurau'r byd gwareiddiedig. A mae'r groes wedi birhau a'i chwtogi'n gymaint, nes bod erbyn hyn yn fath o wawdlyn o'r groes a oedd ar galfaria fryn. Rhaid i ni, os ydym yn chwennu'ch byd Cristnogol, osod y groes yn y canol, yn ei hyd a'i lled a'i hychder, a'i dyfnder, fel y dywed Paul, ac adeiladu'r byd o'i hamgylch. Y mae cariad Duw, fel ef ei hun, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, ac yn bresennol ym mhob man. Eithar y mae'n rhaid wrth ryw fannau arbennig i gymryd ei fesur, megis y mesurir curiad y galon wrth y pyls, a'r man gorau oll yw'r groes. Beth yw lled y cariad a ddatguddir ar galfaria? Y mae gynlleted ac angen dyn. The love line that goes around the world. Felly disgrifiodd rhywun y groes. Hi yw'r gyhydedd ysbrydol. Fe groes hoelwyd Iesu, a'i freichiau ar led, ac ni ddont byth at ei gilydd mwy nes iddynt gofleidio'r holl fyd. A minnau os dyrchefyr fiodd ar y ddeiar, a dynaf pawb ataf ei hun. A pha faint yw ei hyd hi? Yma i yteb yr apostol, cyhyd a phwrpas dragwyddol Duw i'r byd. Cynllunio'r byd fe drefnwyd ffordd. Nid oedd dim ymhellach yn ôl, nac ymhellach ymlaen na chariad Duw. A'i dyfnder hi, y mae cyn ddyfned ac uffern. Os cywiriaf yng ngwely yn uffern, weled di yno. Y mae cyn ddyfned a thrieni pechadur, a'i hychder hi, y mae cyn uched ar nef. It is the lifeline that comes down from heaven, medde'r gŵr a'i galwodd hi'n love line that goes around the world. Ar Sul y Cofio, sut fyddech chi'n mynd ati geisio dehongli ystyr y groes? Ond nid neges ganolog y groes yw fod Duw yng Nghrist yn cymodi'r byd ag ef ei hun. Siawns na allwn ni i gyd gymodi a'n gilydd. Dyna fydde'r deyrnged orau i rai gollodd ei bywydau ar hyd y blynyddoedd. Mae yna berygl fod yr eglwys heddiw yn rhoi mwy o bwyslais ar yr aberth nag ar yr atgyfodiad. Ond nid yr atgyfodiad ydy sylfaen bodolaeth yr eglwys Cristnogol. Fe atgyfododd yr Iesu, i fynd o'n blaen at y tad ac i baratoi lle ni, mi goncrodd angau a'r bedd. Ar Sul y Cofio, fe fydd yna rai cyferiadau a troi arweiniodd gwahanol ymgyrchoedd mae'n siŵr, ond chewch chi byth well Rhagredegydd na'r arglwydd Iesu Grist. Diolch iddo am ei arweiniad, a diolch am ei bresenoldeb dwyfol. Y mae'r gobaith hwn gennym fel angor bywyd, un diogel a chadarn, ac un sy'n mynd trwodd i'r tu mewn i'r llen, lle mae Iesu wedi mynd, yn Rhagredegydd ar ein rhan. Mwyn ei enw. Amen. A gawn ni derfynu gyda gair o weddi. Arglwydd Dduw, diolchwn i ti am y ddawn i gofio. Bod cofio ar adegau'n gallu bod yn boenus. Cwyd i'w chlaw pob dim sy'n negyddol a rhwysgfawr mewn perthynas ar dydd hwn, a chyfeirian i'n hytrach i sicrhau cymod a gwell dealltwriaeth yn ein byd. Helpa ni ddysgu o gamgymeriadau ddoi ac i ymdrechu i sicrhau o fori mwy heddychlon. Ar Sul y Cofio,
Diolchwn i ti am bob dim sy'n gwneud bywyd yn werthfawr, a diogel, a bendithiol. Yr hyddid a fwynhawn, y cymod sy'n deillio yn parodrwydd i ystyried gwahaniaeth barn heb orfodi eraill i gyd ymffurfio ni. Y cyfle i ail adeiladu ac ail greu wedi dioddefaint a dinistr. Diolchwn i ti am yr rhai fi'n gyfryngau i sicrhau yr hyddid hwn. Yr rhai drwy ei haberth a'i gwyroldeb a roes i ni waddol mor sylweddol. Nad i ni ddibrysio'i hymdrech hwy, a phar i deliodd y golled brofio'r newydd heddiw, o'th gysur a tangnefedd di. Cofiwn am y trais a'r cweryla, y gorthrwm a'r tensiynau, y rhwygiadau a'r chwerwedd sy'n parhau i greu anghydfod a'r hyfeloedd yn ein byd. Gweddion i ti faddau i ni, ein methiant i fyw'n gytun. Yn gweddion dros y rhai sy'n mewn awdurdod ac mewn llywodraeth, y rhai sy'n ffurfio polisia'r cenhedloedd, ac yn abl trwy'r awdurdod amddiriedwyd i'w gofal, i weithredu dros ryddid a gwirionedd. Gwna ni'n gyfryngau dy dangnefedd a heddwch, a thron cofio'n ymgysegriad ar gyfer y fori gwell. Disg ni deunid y gariad ar led, ac ymddiried ynot fel tad bythol, a thywysog, tangnefedd. Amen.